Nou al fer farata dible, 9 roupi, nou melanz enn tigit self raising ansam ar li. Mo'nn servi 1 liv lafarinn dible avek de ver koumsa ranpli self raising, nou bat li. Melanz li bien ansam avek partou. Ebien, sa se enn ver delo tied. Pa tro bouyan. Zot fer enn trou omilie, zot met delo la dan zot lamas, de ver pou ase. Bate koumsa, zot melanze dan sa sistem la. Ok, melanze. Kouma li vinn sek, zot pran zot deziem ver, zot remet ladan parey. Lerla, servi mem sistem de melanze, melanze parey. Get bien, ar de ver delo, mo'nn gagn lapat koumsa. Savedir sa bann seki reste la, aster, nou pou reservi enn ver delo. Parey, nou pou met li akote koumsa, nou remelanze ansam, nou fer tou lapat zwenn ansam. Gete la, zot pou bizin fini kraze koumsa la, dan enn sistem kraze, sa nou apel sa kneading. E zot bizin toultan vir, vir lapat la kraze koumsa. Ok? La zot lev li lao, lerla zot peze. Zot relev li depi la lao, lerla zot repeze. Pran enn tigit lwil doliv, otan ase la. Dakor? Lerla zot pas li bien lor lapat la, kraz enn de kou. E melanze. Kouma fini kraze, zot pou gagn lapat bien serye koumsa. Zot tap tap li enn tigit. Ok? E la, pran enn torson, kouver li koumsa. Apre 15 minit, nou vinn get li la. Apre 15 minit, kraz lapat la dan sa sistem la toultan. Korek? E li pa pou kole lapat la. Parski pou repoz li, zot servi sa doz delo la. Si zot anvi gagn bann boul ki iniform, zot pran, fini fer enn boul, la zot fer zot lapat long. Lerla zot koupe bout a bout. Zot met enn boul la, koupe bout a bout. Koumsa. Korek? Zot vinn bien. Lerla zot pran enn, zot fer kare. Mwa, mo kontan fer kare, parski ler fer kare, nou roti li gonfle. Ok? Montre zot, mwa, nou fer enn kare. Ale la, avek enn sel lame. Fer li koumsa, lerla zot met li koumsa, ena met delwil omilie, mo pa pou met delwil, mwa. Met li koumsa. La. Fer enn kare koumsa. Ale la. Servi sa step la. Gete la, mo'nn fini ar tou mo bann kare, aster nou al belo zot. Parey, zot belo li bien. Ok? Toultan zot belo bien, ler zot belo, zot belo sur le kote. Ok, get la. E sa pa bizin res tro epe, zot belo li bien sur le kote, depi li vinn drwat. Dakor? Ala li la. Nou fini belo li, ok? Ala nou met dan tawa. Anmemtan zot pe fer kare, zot servi peti fe koumsa, zot tawa bizin fini presofe pandan 5 minit. Lerla zot nek ena pou met zot farata lor la. Anmemtan li pe kwi koumsa, nou gagn tan fini belo enn lot la. Dakor, vini koumans belo enn. Get la, mo'nn belo lamwatie la. Aster pou save time, zot revini, zot get zot farata, zot direk. Ok, zot kapav vir zot lame isi, hein, si zot anvi. Ala, la, zot peze koumsa, koumsa. Ok, les li kwi, kontign belo isi. Gete la, mo'nn fini belo li. Ok. Ok, aster nou get nou farata ki pe kwi la. Ale la. La zot vire. Aster la, sa step la, zot ena pou pez li koumsa. La zot vire la. Pa mont gaz la ditou, hein. Ok. Pez li koumsa la. Lerla zot revir li. Me, lerla zot bien vire. Eta, kouma li vini peze. Peze parey, vini, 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 tou li koumans gonfle. Li pa neseser res tro gonfle, kouma zot fer, zot tap li. Apre 1 minit de kwison, zot vire, get la kouma li ete serye la. Ok, li fini kwi. Stor li dan enn resipian ki gard so. Dakor? Lerla, kouver. Repet parey pou mo deziem farata, seki zot finn kwi, ok? Ler zot trouv enn farata inn gonfle koumsa, savedir zot finn bien kraz zot lapat, ok? Toultan zot met li lor sur le kote koumsa, zot pou trouve li pou gonfle, pa traka zot. Ala. Zot vire, revire, parey. Se pou tir li, kas sa. Ok. Ala. Enn ti farata pwason mile masala, enn ti gratin, pa ti pou mal. Bann zenn ki pe get mwa, bon, si zot pou servi enn pake dible ki vann 9 roupi, zot pou gagn 20 farata. Zot kwi li amwatie, zot pou gagn 10 farata, 10 farata, fasil, kat zenes dan enn lakaz, sakenn manz de de, vant inn plin. Sinon, enn baget 10 roupi, kat baget pou vinn aste 40 roupi ale par zour dan zot pos. Tandi ki si zot pe servi dan 10 roupi, kat dimoun pe fini manze dan de zour. Me trouve la bann zenn, bizin konn fer lekonomi. Mo gagn boukou bann mesaz, ena bann dimoun avoy mwa mesaz, dir mwa zot pa ena manze dan zot lakaz, zot pe kone vinn kit enn tigit manze kot zot. Bon, zot pena manze zot lakaz, zot pena larzan, pena problem, me 10 roupi zot bizin kapav ramase, aste enn pake lafarinn dible, ek konn fer li, mo montre zot enn fason fer li, bien fasil, zot kapav nouri zot vant, ek li pa difisil. Zenes, nou pou bizin kone kouma met lame dan lapat, kwi nou prop nou manze, ek mwa, mo fini kwi sa manze la boner, pou ki mo kapav amenn mo bann zanfan bor lamer tanto, e bann la kapav enjoy zot childhood bien. Sinon, touletan pou al dan lakwizinn, to pa pou gagn letan ki take care of your own babies. Ek to madam si pou kontan ki to pe donn li mwins fardo. Se sa lexanp la. Mo trouv zot dan mo reset, mwa se Cuisinage de Grand Gaube. Bye bye. Ciao.